Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka وقال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وفي علومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا ببركته. يا الله نسألك علما من عندك وفضلا من عندك وبركة من عندك وسلامة. آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam, masalul ladzi yazkurullaha wal ladzi la yazkuruhu mislul hayyi wal mayyit. Masalul ladzi utawi sipate wong yazkuru kang zikir sapa allazi allaha ing Allah, waladzi lan sipate wong la yazkuru kang ora zikir sapa allazi ing Allah iku mislul hayyi nyepadane wong kang urip wal mayyiti lan wong kang mati. Wa mislus sajarati lan utawi sipate wit wa mislus sajarati lan nyepadane wit al khadra kang ijo baina sajari ing dalem antarane wit-witan al yabisi kang garing. Wa zakirullahi lan utawi wong kang eling Allah fil ghafilina ing dalem tengah-tengahe wong kang bodho lali Allah kabeh iku kal muqatili kaya wong kang perang bainal farina ing dalem antarane wong kang padha lumayu kabeh saka perang. Wa malan utahe perkara waroda kang tumeka apa mafil amrin dalam perkara. Wa malan utahe perkara iku waroda tumeka apa mafil amrin dalam perkara bizikri kelawan zikir.
wa fi fadlilan ing dalam keutamaane zikir. Oh ngenten keliru terkipik keliru. Wa malan utai perkara waroda kang tumeka apa fil amri dalam perkara bi zikir lan zikir wa fi fadlihi lan dalam Quran iku minal ayat sangka pira-pira ayat wal ahbaran pira-pira hadis ya tulu kang dawa apa zikruhu tinuture ma wa ya ta'azzaru lan dadi angel apa hasruhu ngitung ma qala al ulama rahimahullah ila akhirih. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah. Pada detik ini, pada hari ini Allah Subhanahu wa taala masih berkenan membangunkan kita semua dari menyerupai kematian. An-naumu sibhul maut, turu menyerupani kematian. Betapa hari ini Allah memberikan anugerah yang besar, sehingga pagi hari ini Allah masih berkenan menghidupi kita kembali, menghirup udara segar, menikmati hari-hari, sehingga kita apa contohnya Ical apa? kiamat sebagai bentuk syukur kita kepada Allah karena Allah masih sampaikan kita pada detik ini semua adalah atas segala karunia-Nya yang Allah berikan pada kita sampai hari ini. Dan juga mudah-mudahan Allah jadikan sebuah sabab, Allah jadikan sababiyah hadirnya kita di Oladhi Kesonariah pada pagi hari ini. Jadikan sabab nopo engkang tetes hajat kula hajat panjenengan, hajat dunya, hajat akhirat. Mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridani kali Allah Subhanahu wa taala. Putra putri kula panjenengan dipun paring kesehatan, keselamatan kawilujengan. Keluarga kula panjenengan paringi kesehatan kawilujengan. Pun paringi panjang umur, pun paringi barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah ilmune. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masih berkaitan tentang bab zikri, bab yang menerangkan tentang zikrullah. Sudah panjang kali lebar kita bicara zikir kemarin. Sebaik-baik ibadah, afdalul zikri. Utama-utama ibadah niku zikir, sampai sholat mawon sebagai zikir. Sampai wonten dawuh wala zikrullahi akbar. Ini menunjukkan bahwa ibadah zikir memiliki kelas tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai baginda Nabi matur, masalul ladzi yazkurullaha wal ladzi la yazkuruhu mislul hayy wal mayyit. Perumpamaane wong, pepadanane wong, tamsile wong, sepadane wong atau sifate wong sing zikir Allah dan orang yang tidak zikir Allah itu diumpamakan, diperumpamakan seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Maka ini yang sering saya sampaikan wonten panjenengan sedaya. Bilih wong niku wau diarani urip duduk pintere le maca kitab. Wong diarani urip duduk pintere pidato menjawab berbagai masalah. Tapi wong sing urip yaiku wong
sing atine tansah kumandel zikrullah, wong sing atine mboten pedhot Allah, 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 Allah 24 jam, itu orang yang dinyatakan hidup. Lah kapan kula jenengan kok atine eling Allah? Berarti di mana kita mengingat Allah, disitulah kita hidup yang sesungguhnya. Disitulah kita disebut orang hidup. Mula dewi pun kula aturaken annasu kulluhum mauta. Maksudnya mauta iki ya niki lho, wong sing atine pedhot Allah, wong sing atine pedhot anggenipun zikrullah yaiku sing diarani annasu kulluhum mauta illal ulama. Dawe annasu ta manungsa kulluhum ya sekabehane nas ada taukid iku mauta arut wazan fa'la biro-biro kang mate, manungsa dengan keseluruhannya mereka adalah mayat hidup. Illal ulama kejaba ulama. Al ulama kulluhum sukara ilal alimun. Ulama kabeh mek mendem bener ndek urip tapi uripe kok mendem gua bruk doe sakjane. Al ulama kulluhum sukara. Ulama mendem ilal alimun kejaba illal amilun kejaba wong kang ngamal ilmu. Terus al amiluna ila akhirih seeneng terus ujung-ujunge ala khotorin azimin. Sehingga kata Rasulullah ini betul, tidak mungkin bisa disangkal bahwa tamsilnya Rasulullah dalam mentamsilkan antara orang yang ahli zikir dan orang yang tidak ahli zikir niki diarani ditamsilno karo Kanjeng Nabi lir kadya. Tamsil perumpamaan, bahasa Arab jenenge tamsil. Diperumpamakan orang yang hidup dan orang yang mati. Wong sing atine iso zikir iku lho wong urip. Wong sing atine ora iso zikir ya kuwi mayit. Lah mayit bisa berbuat apa? Tidak bisa berbuat. Mayit iso agawe apa? Mboten iso. Sing iso berbuat, sing iso ibadah ya wong sing urip, lek mati biar ibadah. Lah wong atine mati lek arep nyatet ibadah kados pundi? Bagaimana kita akan menumbuhkan ibadah wong kita mati? Makanya ketika Syekh Abil Qasim Al-Hakim ditanya santrinya, ya Syekh Abil Qasim Al-Hakim, hai Pak Kiai Qasim Al-Hakim, Abil Qasim Al-Hakimi, la yata'azun nasu bima wa'idhihim kama la yata'azus salaf, la yata'azun nasu bima ma balu ulama zamanina. Dawe kata kaifa balu ulama zamanina, bagaimana haliahnya, bagaimana tingkahnya ulama zaman kita. Zaman kita niku zamannya Syekh Abil Qasim Al-Hakim loh. Betul zamannya kita sekarang semakin medun ngeten niki. Otomatis dari masa ke masa niku menurun niku biasa. Ya jelas afdhalul qurun kan mongsone Kanjeng Nabi afdhalul qurun. Jadi mongso tambah mongso medun mongso neh niku rada-rada memburuk. Sekalipun ulamae sing sering kula aturaken jenengan, kiai-kiai mbiyen, kiai-kiai salaf mbok bandingno ulama sakniki adoh kepinterane. Tapi pinter omong, pinter uprus. Wah pinter uprus tok. Nek diomongno kepinterane ulama mbiyen karo ulama sakniki tebih. Ngalim-ngalime luar biasa. Sampai dia bisa bisa membawa follower yang begitu banyaknya. Subscribernya begitu ribuan, ratusan ribu, bahkan jutaan ribu.
Mereka mampu menggaji semua. Ulama salaf dulu mboten enten sampai kaya ngoten, tapi keberkahan yang tidak dimiliki. Tambah kira tambah pinter. Bab mangan, bab rezeki niku para wong sakniki karo wong biyen pinter sakniki nek ana dhuwit niku. Wong biyen niku nandur pari setahun matu sepisan ya wis. Cara pengalaman nekano dhuwit niku ora kaya wong sakniki ngingu pitik oren, ngingu pitik potong, ngingu lele, ngingu wedhus, ngingu peternak kambing, peternak apa lah pokoke mbuh piye carane nekane dhuwit, kepinterane wong biyen kalah adoh. Cara sugihe kalah adoh, tapi barokah ya tetep kalah adoh. Lah niku sing kula jenengan kudu mentadaburi lah teng mriku niku. Nyapa ya wong tuwek biyen niku ya mek kaya ngono tapi kok kaparingan berkah. Mungkin nang ngudi perkara halal niku bener-bener tenan sehingga ketoke ora patek oleh duit tapi metokno berkah sak loro katae. Murid kita 6 itu bulanan ini. Ina dimut Mbak Ina Meli. Ina. Wis ampun, pun kula urusi pun apa. Bismillahirrahmanirrahim. Terus masa demi masa niku nggih menurun ngoten. Makanya Sabil Qasim ditanya, ma balu ulama zamanina kados pundi tingkah ulama zaman sekarang Pak Yai? La yata'adzun nasu bima wa'idhihim kama yata'adzu salaf. Manusia tidak bisa menerima mau'idhahnya sebagaimana menerima mau'idhahnya ulama salaf dulu. Ulama salaf dulu lah dawuh langsung celek mlebu ning gone manah. Saiki ana wong pidato mek bablas ngewes ora ana sing nyantol babar pisan. Jane kuwi kesalahane murite siji, apa kesalahane gurune nomor loro. Jane sing salah gurune, Bu. Lek gurune niku urip ya ora mungkin, ngaji niku hanya lewat begitu saja ndak mungkin. Lek kula sampean ngaji kok lewat begitu sing salah gurune. Dadi jane Pak Ali Mujib bentino ora ana sing membekas belas nyatu Ali Mujib ra zikir atine. Berarti kiyaine mati ngejekno mayit pisan wis ora nang padha ae ora nang sing mlebu wong sing ngejekne mati sing ngejekne turu sing dijekne mati wis ora nang bedane. Dijawab karo Pan Hakim, iya lek ulama mbiyen niku melek santrine turu. Lek ulama mbiyen melek santri turu, lek kiyaine melek iso nggugah sing atine turu. Lah saiki kiyaine turu, sing santrine mati. Lah mbok kelar demel le ngomongi ora bakal tangi dan tidak akan pernah masuk dalam otak mereka. Otak masuk dalam hati mereka tidak bisa. Makanya masalul ladzi yazkurullaha wal ladzi la yazkuruhu mislul hayy wal mayyit. Di wong sing atine mboten eling Allah yaiku wong mati. Lah ngono dicak awake niki akeh uripe akeh matine. Lah kaya Ali Mujib niki akeh matine. Urip mati urip mati. Urip mati. Ngono to. Urip mati. Lah gelem salah kuwi. Ngono nek salah eling Gusti Allah, lek ora eling ya blas. Berarti mati terus. Inilah tamsilnya Rasulullah di dalam mengumpamakan orang yang zikir dan orang berzikir, orang yang mati dan hidup. Dan juga ada umpama yang lain, misalnya Sajarah Al-Hadrah, orang yang zikir laksana pepohonan yang rindang hijau daunannya,
di antara bainas sajaril yabis, di antara pepohonan yang kering. Jadi sampean roh wali zikir karo ora niku Kanjeng Nabi merumpamakno sampean roh wit ringin sing rindang kedaunannya di tengah-tengah siang bolong, di tengah-tengah ketiga dawa, wit-witan lintune bodho gogrog godhongi ndeke tetep hijau dedaunannya, rindang pula. Nah, perumpamaane kaya ngono kuwi. Lah mulane kenapa kok ana wong berteduh pada mereka? Kenapa wong bondong-bondong mencari mereka? Mungkin mereka laksana pohon yang rindang itulah yang sehingga mereka berteduh di bawah pepohonan yang rindang. Mereka merasa nyaman di bawah pepohonan yang rindang itu. Dan nang wong ngiyup nang wit sing gogrok ya wong goblok niku. Nggih to? Nek ngiyup, endi lek mung ngiyup iki sarwet lah wite garing godhonge gogrok eneng wong kok ngiyup ning kono. Lek ra wong goblok ya ora eneng. Sampeyan golek yuk-yupan kok ngono lah bene kok ngiyup kene aku. Oh, ya wong error sampean wong jeneng ngiyup kok ning gone wit sing ra metu godhonge. Ya wong error. Mulane tidak asing kalau ada orang datang ke kiai, dia sedang dilanda masalah, sowan kiai nane, ada kiai itu sundi ngeten. Memang di situ tempat berteduh ibu-ibu. Mereka mampu memberikan pengayoman dalam kehidupan kula panjenengan karena ahli zikirnya. Karena kedekatannya dengan Allah lah mereka mampu untuk memberikan solusi demi solusi dalam permasalahan kula panjenengan. Mulane morone ning gone kiai, kenapa kok morone ali muji kae ali muji ora zikir kok diparani. Sing diparani kiai sing ahli zikir. Dengan itu dia akan mendapatkan solusi demi solusi karena dia berteduh di bawah pepohonan yang rindang dedaunannya, maka dia akan merasakan kenyamanan. Angin sepoi-sepoi dapat dirasakan, matahari tidak menerpa badannya karena dia berteduh di bawah pepohonan yang rindang kedaunannya. Ngono Bu, mulane kok iki udah digoleki wong ki nyapa? Karena rindang. Lho ora eneng wit liyane. Yo eneng, tapi wit liyane wit sing gogrok godhonge iki lho. Iki bangkrang apa wong ngiyup kok ning gone wit sing ra duwe godhong. Percuma ra ono bedane ngiyup lan ora. Pun iki Nabi lek merumpamakne kados ngoten. Wa dzakirullah fil ghafilin diserupakan lagi orang-orang zakirun anut wazan fa'ilun berarti pelaku zikir. Wa dzakirullah wa zakirullahi lan utai wong kang eling Allah fil ghafilin ing dalem wong kang lali kabeh. Orang-orang yang mengingat Allah di tengah-tengah wong bodoh lali Allah. Sampean moro nyang pasar. Pasar kuwi tempat wong lali Gusti Allah. Sing sering kula aturaken panjenengan ketika iblis matur Gusti Allah, Gusti anak Adam gadah majelis kula teng pundi? Dijawab karo Allah majelismu pasar. Mulane pasar kuwi nggon wong bodho lali Allah. Kok sampean iso teko pasar terus zikir? Kula niku njajal ngeterno bojo kula ning pasar. Kula mlebu ning tengah pasar. Tapi kula ketemu dalan, tapi dalan di tengah pasar maksud kula niku. Jadi kula masuk pasar nang dalan sing dalan tengah pasar. Belas kurang nyantol kula zikir niku. Wah hebat tenan majelise setan wijan kuat tenan. Tempat di mana orang lupa Allah, tempat di mana orang mempunyai keinginan bagi penjual mendapatkan untung yang banyak, bagi pembeli mendapatkan harga yang semurah mungkin, sehingga upaya demi upaya orang-orang di pasar ini dikendalikan oleh setan, gampang ngapusi, bakul ya iso ngapusi, sing tukang tuku barang ya iso ngapusi. Wah mulane wangel. Lah kenapa? Kalau ada orang bisa zikrullah di tengah-tengah orang lupa Allah, bagaimana ini Nabi menyerupakannya? Kal muqatil bainal farin, seperti orang yang perang di antara orang-orang yang lari dari peperangan.
padha karo sampean kuwi wong sing tetep maju perang di tengah-tengah kanca sampean mundur saking peperangan. Lek madakno Kanjeng Nabi, wong sing eling Allah di tengah-tengah wong bodho lali Allah. Biasane pertengahan malam. Wan nasu niyamun. Mulane niku istimewa sekali ibu-ibu. Di mana orang lupa Allah, kita bisa mengingat Allah. Itu waktu yang luar biasa. Waktu duha, waktu ne wong bodho lali Gusti Allah sibuk golek pangupot jiwa. Tapi ana wong sing ijek wektu duha kelingan cut nglampahi salat duha niku pun istimewanya luar biasa. Kal muqatil bainal farin, seperti orang yang berperang di antara orang-orang yang lari atau mundur di perangan. Wa ma warada fil amri bi dzikri wa fi fadli min ayat al-akhbar yatulu zikruhu wa yata'azzuru hasruhu. Adapun hal-hal yang menerangkan tentang zikir dan keutamaan zikir, yaitu dari ayat-ayat Quran dan hadis, itu sangat panjang dalam kita membicarakan. Saking-aking tidak kena dihitung ayat dan hadis yang menerangkan tentang zikir. Nah, ngaten niku terjemahane. Qala dawuh sapa ulama rahimahumullah. Qala al ulama rahimahum, boten rahimahu. Lek qala muallif rahimahu. Lek jamak ya rahimahum. Afdalu zikri maka nabil qalbi wal lisan jami'an. Nah, ini nerangno badul ulama nerangno bab zikir. Afdalu zikri maka nabil qalbi wal lisani jami'an. Afdalu zikri utawi utamane zikir iku ma perkara kana kang ana apa ma ana iku bil qalbi ing dalem ati wal lisan lan lisan jami'an hale sekabian. Utamane zikir kuwi yaiku zikir sing wonten manah lan lisan melampah bebarengan. Atine muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, atine ya iso muni gak ana pangeran kejaba mung Allah, ora ana sing tak sejo kejaba Allah, la maqs ba illallah, la maujuda illallah, sampai sesuai dengan tingkatan ukuran masing-masing. Lajeng kados kula ngeten iki lan bimbing guru kula nek zikir la ilaha illallah atine muni la maqsuda illallah. Malah guru kula dawuh lambene maca selawat atine Allah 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 Allah. Lambene maca selawat atine Allah Allah Allah. Lambene maca istighfar atine Allah Allah Allah. Sing didhawuhna ulama utama lesan karo ati mlaku bareng iku lho sing diarani afdhalul dzikri. Maka di dalam dunia thariqah bab zikir niki memang dikedepankan ibu-ibu. Lane sampeyan nek masuk thariqah engko ning ati jenengan iki enenge mek ketuntut supaya zikir setiap hal. Zikir setiap tuntutan sangka ati kula jenengan lek wis dibimbing, wis dibaiat niku enten gak zikir ngono gelo ya Allah aku maksud ngoblok ora zikir blas. Ya Allah aku ngene kok ora zikir blas. Salat ra ning Gusti Allah itu gelone, metu gelone lek wong pun dibaiat karo guru mursyid. Sehingga afdhalul zikri selagine lesan karo ati mlaku bareng lesane muni Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad lambene muni sholawat. Tapi atine iso Allah Allah. Nah, mula eneng wong zikir la ilaha illallah
turunan lek wong sekelas kados kula ngeten iki lek maknani illallah dawe guru kula kon ngisi la maqsuda illallah pas muni la ilaha illallah pas teko illallah lambene atine mboten nenten sing kula tuju kejawi Allah mboten wonten sing kula tuju kejawi jenengan iki jenenge mlaku bareng lesan karo ati tetep eling Allah lesan nyebut asma Allah engko lek wonge wis torekoe wis mundak derajat mboten lama kok sudah illallah tapi ono tingkatan zikir jenenge la mahbuba illallah dunya ora ono wong sing kelas ngeten iki pun istimewa Bu gak ono sing disenengi kejaba namung Allah sampai seneng apa wae krana Allah nek wis ati pun enten tingkatan la mahbuba illallah niku wong niku pun kelase wis ning coba namung Allah bojoe kalah lah lek kula sampean selama saya seneng bojo saya seneng anak Allah ya cek lama kok sudah niki Pak nggih isih kelas lama sudah engko lek wis kesenengane kula jenengan karo donya kesenengane kula jenengan karo anak karo bojo kok iso menangno lek demen ning gone Allah iki lak nggih la mahbuba illallah lek wis teko la mahbuba illallah tidak ada dicinta kecuali Allah maka nanti dia akan bisa naik pada fase berikutnya tertinggi namanya ketika dia mengatakan la ilaha illallah oleh sate atine sampai tembus la maujuda illallah dunya gak ana sing ketok kejaba Allah nyawang napa mawon sing ketok pun Allah sangat pun las niki ora nuntut nek kula sampean ora gelem nempuh ning gone jalan namanya tasawuf ya ora utawa mboten dikersakno Allah dan niku sing kersa Allah kok iso Pak yo iso wong sing kersa Gusti Allah dia menginginkan hati hambanya sampai lama juga ilah nyawang opo ae menungso liyane pun mboten enek sing ketok namung Allah. Duli pun wong muni piye ora urusan. Ini orang-orang yang Allah pilih. Ini sudah luar biasa. Sampai ketika Aisyah ada fitnah dengan seorang laki-lakinya sahabatnya Rasul. Wah, pada waktu itu Aisyah munggah derajat. Wes Kanjeng Nabi mboten ketok pun. Aisyah pada waktu itu munggah derajat sing numpak jaran dituntun karo sapa niku sahabat sing paling ganteng ketika Aisyah ketinggalan niku. Oh, fitnah merajalela. Wah, Aisyah pacaran karo sahabat ganteng jenenge sapa kok lupa. Sing paling ganteng Kanjeng Nabi itu sahabat ganteng. Lah pada waktu itu Aisyah ada ketinggalan dalam rombongan. Fitnahnya menyebar dikira Aisyah selingkuh. Wah, ini dituduh selingkuh ngoten niku. Ya, munggah derajat sampai wah, ngene iki mau. Lek es munggah derajat la mahbuba illallah la maujuda illallah wis sapa ae mboten ketok sing diketoki namung Allah. Ora butuh sapa-sapa, butuhe namung Allah. Sakjane iku mulane wong ampun mencapai kelas wusul illallah. Lampun wusul ilallah mulai iku duwe tugas napa menyampaikan muridnya pada Allah. Lah tekon dhuwur kon ninggalne aku tinggalno wong wis teko Gusti Allah nyapa sing ngurusi aku. Guru itu hanya menyampaikan murid kepada Allah. Lah kula sampean nek ora duwe perantara apa iso teko Taiwan, ora duwe napa Bu? Ora duwe apa jenenge desa ngoten iki jenenge.
Ajen nak ning kono. PT Sing PT Pak. Sponsor, Pak. PT sponsor PT. Lara nang PT ne apa iso teko Thailand ora iso. Lho nek Gusti Allah ya padha mawon. Lara nang PT ne sampean ora nang apa ya penampung TKW sing budalno ning Thailand. Ya ora iso teko kono lho sampean. Ngono ae kudu golek sing valid kok. Lara valid tenan ya ora sto budal-budal kok. Lho, padha. Lah kula sampean iki duwe kewajiban sampai usul ning gone Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Niki sampai iso usul lah tugasnya guru mursyid iku napa, Bu? Menghantarkan jenengan pengantar TKI ke Taiwan. Sampai arep teko Taiwan, lek ora lewat pengantar ora iso. Ora iso, nek ora pengantar mboten iso. Arek kerja ning Taiwan ora nggih pengantar mboten iso. Jasa apa jenenge lek ngarani ngoten? PJTKI. Kabeh butuh perantara, ini semua butuh perantara. Mulane aja menafikan tawasul. Ana iki kelompok-kelompok baru tawasul jarene bid'ah, tawasul iku haram. Ya bendule kuwi wong ora ngerti. Ngawut sampai naik dhewe lek omong. Maka seorang guru hanya menghantarkan muridnya sampai kepada lampun teko nggone Allah tinggal nih. Guru mun mboten ngurusin jenengan. Penting tugasku wis selesai, ora mungkin pengantar ngurus sampean ndak. Wis teko kono urusane ejen kono. Pengantar ora patek ngurus sampean. Paling sama ngurus mungkin ijazahku karo KTP kurang dibalekne ya ngono ki tok urusane. Ya toh. Lah, guru pun juga demikian, punya tugas pokok. Tupoksinya seorang guru mursyid menghantarkan murid wusul ilallah. Dan sampai ora bakal iso usul no terangge perantara jenenge guru mursyid. Yang sudah pernah usul, sudah pengalaman ke sana baru mengantarkan. Lah urung tahu usul sama ndek. Belum lama niku guru kula ditekani seorang mursyid. Langsung pun mursyid niku sowan tengene Kiai kula niki Mbah Kiai Nur Salim. Matur ngeten Pak Yai, kula niki panggah teng dalan mawon Pak Yai. Waduh, terus pundi jenengan Pak Yai? Wong jenengan pun didadekne mursyid kok panggah ning dalan ae. Jenengan wajib pindah tarekah. Lan wong-wong sing sampean biat ya kudu sampean jak pindah tarekah. Ngoten niku lho tarekah saking akeh niku. Golek kemurnian, kemursidan niku eneng wong PJTKI ini ra pengalaman blas lek kok dinut yo kabeh nanggung mung sampun bane. Tapi sarane kali kiai kula sampean kudu pindah tarekah, sampean kudu golek guru mursyid. Berarti sampean urung wayahe dadi mursyid kok mursyid. Urung wayahe dadi mursyid kok mursyid. Nah, biasanya faktor keturunan anak Mbah Yai dadi mursyid, anak Mbah Yai. Ya bener, rata-rata memang seperti itu, tapi tidak semua keturunan mursyid dadi mursyid. Dan pada putrane Yai Jalil sing sedo kalau wingi yang masih muda Gus Atib niku putra Yai Jalil istri yang kedua. Niku yang dadi mursyid, among tunggal mursyide Rama Yai Al-Harir Muhammad Salahuddin Al-Ayyubi bin Abdul Jalil Mustaqim. Dari 23 anak atau berapa itu hanya satu mursyidnya. Itu pun sudah melalui tunjukan dari Allah bahwa setelah kemursitanmu akan diteruskan kemursitanmu oleh putramu yang ini loh. Ini kumpul nenten. Nah itu kadang besok pindah seperti Sadiliyah dari Termas, Pacitan, itu pindah ke Tulungagung kan ya. Bukan keturunan dari Mbah Abdul Razak Termas pindah ke Romiul Jalil Mustaqim dalam kemursitannya. Jadi putra-putra saking putra Abdul Razak Termas mboten baiat. Orang-orang Termas kalau haul hadir di Tulungagung. Yang Pacitan itu lek haul dugi teng Tulungagung. Karena mereka tahu bahwa kemursitannya pindah ke Tulungagung. Dari Pacitan ke Tulungagung, maka orang sana pun juga biatnya di Tulungagung. Kelompok Pacitan pun lek ingat Sadzaliyah nggih ten Tulungagung. Lah
Memang boleh mursyid sing kamil mukamil itu mboten gampang. Apakah tingkatan zikir itu dikatakan para batur ulama afdhalul zikri maka nabil qalbi wal lisan jami'an, selagi ne ati karo lisan muni bareng ya kuwi lho zikir sing paling apik. Wa zikrul qalbi lan utawi zikir ati ala infiradi ing ngacende ala infiradihi ing ngatasé dhewene kalbu iku afdhalu luwih utama min zikril lisan tinimbang zikir lisan ala infiradihi ing ngatasé mligine lisan. Intaha wastutu apa kaule ba'dul ulama. Zikirnya hati dengan kesendiriannya itu lebih utama daripada zikirnya lisan dengan kesendiriannya. Maksudnya ini loh, hati sing zikir Allah tapi lisannya tidak menyebutkan asma-asma Allah tapi atine iso Allah itu lebih afdol daripada wong sing atine lisane zikrullah tapi hanya melulu dari lisannya tidak sampai ke hati. Ya nang wong la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Syekh Abdul Qadir waliullah lambene tak tapi atine mboten nyambung blas iku isih utama lambene meneng tapi atine Allah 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 jadi karpe meligine ati ngijenaken ati gak barengi karo lesan dalam zikir itu lebih afdol daripada ngijeno lesan gak bareng zikir dek nggone ati niku napa lebih afdol yang hatinya walaupun lesane mboten muni tapi atine eling Allah niku afdol. Ya, kadang-kadang ya sholawatan ya, sengapi ini gue sholawatan dibarengi zikrullah hayyul hati bi ajmala zikra atine eling Gusti Allah mulane lagu-lagu minal muhibbin niku semuanya menyentuh maka orang-orang hasanah itu sudah belajar minal lagu-lagu minal muhibbin lagu sing duwe pakem tenan mudah menghantarkan jenengan zikir. Sholawat minal muhibbin itu mampu untuk membawa kita zikir ketika baca sholawatnya. Ya saiki wis mbuh kuwat sholawat wis mbuh reneng pakem kaya. Maka hanya sholawat minal muhibbin sing tasik ndamel pakem sholawatan. Lagu mboten wani pindah-pindah saka gune mbiyen artine sanate tenan. Lagune muhibbin niku kan enak banget ketika disambungkan untuk zikir. Teks sholawatane padha tapi lagune mboten padha iso bedakno kok nonton zikir. Ya
Ya Rasulullah, ya man jah indallah inal musii irqaja'u lidhan biyastafiruna jenengan bandingno jenengan resapi lagu demi lagu sing nuntun zikir jenengan tidak ada kecuali lagu-lagu sing ono pakeme sanate jelas. Makanya guru saya itu kalau dengar tiba senenge mboten karo-karuan. Kabeh melampah zikire. Maka sholawatan yang seri versi sekarang itu mboten napa nggih. Sampeyan ketik aja lah, ketik lagu, ketik salat minal muhibbin. Engko ketik al-muhibbin al-Banjari. Nah, jadi di Banjar sana yang masih Banjar murni ya, itu dari guru sekumpul itu dulu masih murni, tidak ada jedornya. Saat ini sholawatan gaya jedor. Jedor ini kalau sehingga lali Gusti Allah. Malah orang-orang Torekoh kalau membentuk sholawatan tidak ada yang pakai jedor dangdung itu tidak ada. Itu yang membuat dia lupa Allah sebetulnya. Nah, ya dia masih murni hanya kencreng saja, masih murni kencreng. Jadi sholawatan itu lambene moco sholawat, atine hadir Allah. Ya, atine sakit hadir Allah. Mbah, banyak orang yang ketika ikut sholawatan tiba-tiba menangis, boten kanten-kantenan kathah jamaah tenggen kula, jamaah tiba kula minal muhibbin niku luar biasa mereka ketika ikut sholawatan itu merasakan yang luar biasa. Ya lagune damel pakem dadi lambene sholawatan ati saeling Allah ora goyang-goyang jogetan tok malah saiki gila-gila jogetan genderane. Wah ini makna sholawat tidak akan masuk walaupun sholawatan, tapi makna daripada zikirnya lisan mau baca sholawat tapi hatinya kosong dari Allah. Ya wis apik timbang jogetan nyanyi dangdut. Ya aja ngono to bandingan ibadah kok ning sak ngesore. Boten. Ya Nabi Sholli mawon, lagu ya Nabi Sholli lawan lafaz ya Nabi Sholli itu ketika kita lakukan dengan lagu-lagu dangdut, ya belas nek iso nyambungno zikir, Pak. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, jadi biasakan sholawat lambene muni sholawat tapi atine zikir. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi ballighul wasilah.
Hasanah udah belajar jadi lebih solih, tapi sehingga Rasulullah kata ayo orang belajar. Dulu Hasanah udah belajar Bu ini ya. Sampun Bapak, sak menika sampun. Jadi ini lagu-lagu tidak sekedar lagu, artinya ini lagu bersanad. Lagu yang bersanad dari orang-orang soleh. Nah saat ini sampai ahli musisi ngarang lagu. Nah sekarang musisi ini orang ahli zikir. Lagu ini ya wis ora diresapi belas. Maka di Bab Minal Muhibbin itu tidak punya lagu baru. Isniku hakeme isniku. Ya, jadi dari dulu sampai ke saat ini orang-orang muhibbin lagunya tetap lagu hakeme mbiyen. Mboten iso gelem melok-melok lagu-lagu liyane, mboten purun, mboten asal. Mboten asal lagu-lagu. Walaupun kuliah azim niku mawon lho. Kuliah azim niku ya padha kuliah azim teksnya, tapi karena yang mengarang lagu beda, rasanya ya wis beda. Jadi tiru ya azim antal azim. Terus piye Bu? Aku lali sampean. Keterak pandemi atau kencerengan. Jadi kalau malih lali. Mungkin enten bawahnya lagi. Lagunya itu ada 3 lagu. Kuliah azim itu ada 3 jenis lagu. Yeah. Inna fil jannati nahram min laban li Ali wa Husaini wal Hasan li Ali wa Husaini wa Hasan zurtu sawqa wa gharama fil hawal badril hasan rajiyam minhu bisamam malahu ruhi saman rajiyam minhu bisamam malahu ruhi saman. Pokoknya lagu-lagu yang betul-betul bersanad dan yang wani ngerubah pakeme. Inilah yang dimaksud ketika orang dikatakan afdhalul zikri maka fi qalbihi wal lisanihi jami'an, yaitu ketika orang zikir lesan dan hatinya melampah bareng, inilah disebut afdhalul zikri. Tapi ketika kita menfaridkan atau menifratkan antara lisan dan hati, maka yang paling afdal adalah bagaimana kita mengifratkan kalbu di dalam zikir senajan toh lesane mboten muni Allah Allah, lesane mboten sholawatan, lesane mboten kalimat thayyibah, tapi hati tambah Allah Allah, itu lebih baik daripada yang lesan saja yang Allah Allah. Qultu wa makna zikril qalbi antakuna suratul zikri al jari ala lisan hadiratan fihi. Wallahu a'lam bisawab. Sekedik yang kita kaji pada pagi hari ini. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir di aula di sholatnya pada pagi hari ini. Dan mudah-mudahan Allah mudahkan kita, Allah golongkan kita minaz zakirin, amin amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang lebih sakit ila hadrati rohi wajadi Bapak Supani yang terpapar COVID nih. Ibu Kujirah yang kritis di rumah sakit, Bapak Misnun, Dela Ayu Pratama, Mbah Sarinem, Arendra Putri, Dita Kusuma Wardani yang terpapar COVID. Ya Allah, banyak sekali yang COVID. Adik Zulaiha yang terpapar COVID, adik Anissa yang COVID, adik Destri yang COVID, Bapak Kasim, Bapak Karga, Ibu Nene, Ibu Raswati,
Nadia, Ucun, Lena, Susiate. Mbak Ema Timur. Bapak Muhammad Zainuddin yang terpapar COVID nggih. Mugi Allah ngapura sedaya dosane, Allah maring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah berkenan untuk mengangkat penyakitnya nggih. Amir Ihsan yang sudah lama tidak membayar hutangnya tapi malah menghilang. Bang Bayi Amir Ihsan ya. Yang meninggal dunia Romo Yai Kiai Haji Ahmad Muzayyin, Bapak Kasan bin Sajid, Ibu Isa, Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum, Allahumma la tahrim ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lahum. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah. Allahumma yassir lana umurana ya Allah. Ma'arahan dilin kulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fit dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan daima wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah, wa waladan salihah ya Allah, wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikut hajatina wa hajatikum, hajat dunia dan akhirat. Lahumul Fatihah. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, mungkin ada 1/4 pertanyaan boleh wonten. Lan boten nggih dipun tutup mawon kanthi kafaratul majelis nggih. Mungkin mekaten Mas Manten sampai ketemu nanti siang di Aula Hasan On Air. Bila ada waktu mungkin hadir malih acara Bu Mudrikah tasyakuran milad kedua orang tuanya. Nggih, mungkin mekaten kirang akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kepada Abah Ali Mujib. Saya mengucapkan syukran kehadiran juga kepada Abah Ali Mujib yang sudah menjabarkan kajian kitab Nasya'ikut Dini wa Nasya'at Imaniyah pada pagi yang penuh barokah ini. Semoga dengan banyaknya ilmu yang Abah berikan kepada kita semua bermanfaat barokah di sini. Dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, langsung mawon niki wau Abah maringi 1/4 pertanyaan kepada Ibu moderator. Langsung mawon nggih, waktu dan kesempatan saya persilahkan untuk memoderatori acara pada pagi hari ini. Semoga Ibu Rasti.
Matur suwun atas waktu dan kesempatannya yang telah diberikan kepada saya untuk menjadi moderator pada pagi hari ini. Sebelumnya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja nggih Bu, Abahe matur wonten pertanyaan 1/4. Seperti biasanya mohon menyebutkan nama, asal majelis dan passwordnya, yaitu Jamaah Zikir Sholawat mengharap syafaat Allahu Akbar. Barakallah. Untuk pertanyaan yang pertama langsung saja saya persilahkan, semoga Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Imas dari Sahabat Tilawatil Quran, Jamaah Zikir Sholawat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terima kasih untuk waktunya dan juga salam takdim kepada Bapak, kepada Abah ya. Begini, ada satu pertanyaan yang mana tadi mengatakan bahwa zikir yang paling utama adalah lisan, menyebutkan hati juga, hal itunya antara lisan dan hati satu kesatuan yang tadi tidak bisa dipisahkan. Nah, untuk yang online ini, apalagi namanya kerja di koran ya, terkadang kita mulut zikir ya sambil kerja tapi hatinya nggak konsen gitu. Kemudian kita ini ya karena banyak majelis ikut zikir di mana-mana ya, dan kadang pula ya banyak oknum zikir kan, tetapi masih banyak juga yang misalnya ngerasuki wong, intinya menyakitin, juga banyak tersakiti. Nah, pertanyaan saya, apakah dengan adanya fenomena tersebut zikir itu tidak, intinya tidak tidak ada faedahnya, bukan faedah dalam arti tidak berpahala ya. Satu, yang kedua, apakah dalam pembacaan sholawat ini, karena sekarang tuh banyak sholawat misalnya sambil ya pakai musik, gutak-gitak di panggung segala macam gitu kan, ya intinya pasti hati tidak hadir kan gitu. Nah, yang paling utama itu baca sholawat tuh yang bagaimana gitu kan. Karena ya kita ini di sini terus terang aja dengan keadaan kerja dan juga ada di rumah orang gitu. Jadi itu saja pertanyaan dari saya. Mohon maaf lahir batin. Ya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini langsung awal Abah. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat bagus ya. Berarti beliaunya mendengarkan betul kajian saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi afdalu zikri maka nabi qalbihi walisanihi jami'an, kata ulama begitu. Utamanya zikir, selama zikir itu di dalam hati dan lisan dalam satu kumpulan yang tidak boleh dipisahkan ya gitu. Jadi lesannya zikir, hatinya bisa Allah. Nah, sebetulnya ketika kita menata hati, makanya Bu, jadi memang tidak seorang bisa zikir dengan sendirinya tanpa ada bimbingan rohani. Okay. Jadi kita tidak akan bisa zikir yang seperti itu tanpa ada bimbingan rohani gitu. Jadi kita harus punya namanya dokter spesialis hati dalam bahasa kedokteran. Kalau bahasa kiai, kita harus punya namanya kiai spesialis hati. Kalau kita punya namanya kiai spesialis hati yang disebut dengan seorang seorang guru spiritual dalam bahasa inteleknya. Nah, kita memang harus punya seorang pembimbing. Jadi tidak mudah untuk kita bisa zikir tanpa ada pembimbing, itu betul saja. Ya. Nah, jangankan
yang belum ada pembimbing kita. Saya katakanlah orang yang sudah bertorikoh sejak tahun 2001, kalau itu beat pada seorang guru mursyid yang kamil mukamil. Kini aja kadang-kadang masih mboten saged kok. Lambene muni zurtu sauqa gharama fil hawal badril hasan. Lambene selawatan ngoten tapi atine mboten eling Allah kula. Padahal kula niku pun dibeat seorang guru mursyid sejak 2001. Artinya saya sudah punya pembimbing hati. Makanya zikir itu tidak akan mungkin kita bisa melaksanakan, apalagi zikrul qalbi, tanpa kita ada pembimbing yang namanya murabbi ruhina dalam bahasa Arabnya. Murabbi ruh adalah orang yang mendidik hati kita, dan itu bukan sembarang guru, itu memang spesialis guru yang disebut murabbi ruh yang mendidik hati. Sehingga dimanapun kita, apapun kita, walaupun kerja di tempat orang lah, walaupun kita dalam kondisi terjepit lah, ketika lisan kita masih bisa zikir, insya Allah hati juga akan bisa zikir kalau kita sudah menemukan seorang pembimbing yang disebut guru spiritual yang disebut dengan murabbi ruhina. Nah itu perjalanan zikir hati ini bukan sesuatu yang mudah. Makanya ibadah yang paling istimewa adalah zikir yang disebut zikir qalbi, tidak mandang tempat dimanapun, di kamar mandi sekalipun hati bisa Allah tidak ada masalah, dimanapun kapanpun walaupun sampai katakanlah itu bahasanya ibadah zikir tidak akan terhalangi oleh apapun. Kita ikut orang bukan masalah, orang itu yang kerja zikir itu hati kok. Nah, kita kan di sebuah pekerjaan kalau orang sudah punya seorang guru yang memang membimbing rohnya kita, rohaniah kita, insya Allah akan dimampukan oleh Allah untuk dalam kondisi kita bekerja di rumah orang sekalipun, apalagi kerjaan hati, insya Allah lebih bisa maneh lesan gak muni, hati tetap bisa. Ini yang pertama. Yang kedua, memang kenapa ada orang sudah zikir senja, bacanya lakon aku mayat kursi, tapi masih bikin kesel orang aja. Nah, ini yang tadi malam kita bahas panjang lebar di aula di Al-Basar Ar-Ridha tadi malam bisa bahas panjang lebar Ar-Ridha tadi malam. Nah, ini memang dampaknya zikir itu luar biasa itu. Mulane zikir-zikir yang berdampak itu pasti zikir yang bersanad jelas sajane ngoten. Mulane lakukan zikiran itu yang memang bersanad jelas sanadnya. Sehingga dampak daripada zikir itu akan tampak betul tergantung apa yang Anda zikirkan sesuai dengan prosedur yang ada apa tidak. Kalau kita zikirnya kok sesuai dengan prosedur, aurat-aurat kita, wiridan kita itu kok selama memenuhi prosedur ini ya ana murabbi ruhina wa mursidina wa mujizina bahasanya. Ada mujiznya yang jelas sanadnya, pasti akan membawa dampak yang positif dalam kehidupan kula panjenengan. Kena halam bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Wong lek atine anteng ora mungkin gawe gelone wong. Nyapa lo kita udah nyaman dengan kita sendiri kok ribet mengurusi wong, enggak mungkin lah. Endingnya daripada zikiran itu menenangkan hati. Orang yang hatinya tenang enggak mungkin bikin gejolak untuk orang lain. Nah, makanya Bu, kita harus mencari wirid. Yang wirid itu jelas-jelas ada sanad yang menyambung sampai Rasulullah SAW. Dan biasane sanad sing nyambung sampai Rasulullah niku sanad yang dikeluarkan dari orang-orang yang berguru pada seorang mursyid yang kamilnya mukamil. Artinya kita boleh mengamalkan aurat kalau bisa cari amalan-amalan yang bersumber dari amalan thariqah. Lah amalan thariqah niku ada namanya amal baiat, ada namanya amalan ijazah. Kalau baiatan itu namanya mentalkin la ilaha illallah. Kalau
jazaan seperti hizib bahr, hizib asfa, hizib lakot ja'akum, hizib kahfilah. Bangsa hizib niku lho jenenge wirid. Lah hizib niku ya disanatkan yang jelas sehingga ketika kita mengamalkan hizib, ana wong cara pondok tarekah peta itu ada orang mengamalkan lakot ja'akum, mengamalkan asfa, pasti akan ada dampak yang didapat ketika dia mewiridkan asfa, yang asfanya itu bersumber dari seorang guru mursyid, yang mursyidnya kamu salsal sama Rasulullah SAW. Itu nembe berdampak. Lah iya tukang dikiran, tukang sholawatan kok panggang ngene ae lah. Ya mungkin kita salah dalam mensanatkan setiap aurat yang kita jaga. Mungkin. Lah mulane bab wirid niku mboten kena main-main sakjane ngono lho Bu. Bab wirid tidak boleh main-main. Ya, mungkin begitu ya. Jadi semestinya kalau orang wiridnya bagus, zikirnya bagus, nggak mungkin kah bikin kesel orang aja ini. Nggak mungkin. Bikin sakit hati orang, bikin kecewa orang enggak. Kalau itu orang zikirnya benar-benar yang dizikirkan adalah pikiran yang dari mujiz, yang mujiznya musalsal sampai Rasulullah. Nah biasanya mujiz yang musalsal Rasulullah itu amalan yang bersumber dari amalan-amalan pondok torekoh. Itu biasanya mujiznya itu sanatnya musalsal sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah mungkin dengan itu cobalah jenengan coba. Sama tanya orang-orang yang sudah tergabung di dunia torekoh yang mursyidnya kamil mukamil, setiap dia mengamalkan amalannya pasti ada dampak yang positif yang menjadi hasil daripada dirinya. Itu tidak seberapa sebetulnya ya. Nah, mungkin begitu ya Bu. Kira ngapunten wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Terima kasih Abah atas jawabannya dan mudah-mudahan dari Ibu yang bertanya, Ibu Imas, mudah-mudahan dapat mengerti dan memahami dari jawaban Abah tadi ya Bu. Terima kasih sudah bertanya dan selanjutnya satu pertanyaan lagi dari tadi Ibu Rafibah. Sinten wau? Udah salam dulu. Kafabi ya wau Bu. Mau Kafabi. Ibu. Allah semangga akan monggo. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Waryanti dari Majelis Al Barokah. Badhe tanglet napa niku di luar tema, Abah. Passwordnya dulu Bu, mungkin sebenarnya jenengan passwordnya dulu. Passwordnya nggih. Passwordnya jamaah zikir selawat harinya. Ngapunten nganu ngeten pertanyaan anak kula kan masalah rumah tangga. Niku kan anak kula kan sing riyen niki menat kula menat pun nate tanglet Pak nak pun dipulangkan lah niki kan ajeng rapak ngoten. Sing lanang mboten purun carane mboten purun ngresiki. Lah kan pihak putri yang membersihkan. Tapi anak kula mboten gadah duit. Lah otomatis kan kula sing membiayai. Lah niku hukume pripun? Napa? Bapak niku anak kula utang kula napa kula membiayai anak kula napa hukume angsal napa mboten ngoten. Hukum Islam. Mesti anak jenengan setri. Nggih, setri sing dioleh kene niku. Terus cerai. Lanang niku nggih ditalak ngoten dipulangkan tapi selanang mboten purun mboten purun ngresiki nggih. Lah kan sing wedok ngoten. Nggih. Lah anak kula dereng gadah harta. Lah otomatis kan nggih wong tuane ngoten sing biayai. Hukume ngoten. Nggih. Pun ngaten mawon Pak matur suwun atas jawabannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, langsung saja monggo untuk jawabannya. Jawabannya Bu ini di apa nek aku biayai termasuk wong sing lambu swarga.
Ya ngaten karepe buka peti karepe. Nggih, torene nak ngutangi tiang tiang rapak, torene mboten angsal ngoten. Mboten ngutangi yogane dhewe ngutangi. Nggih maksudnya mengongkosi ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Masalahnya beda, Bu. Nggih. Kalau memang anak jenengan sudah ditalak betul oleh sang suami, lek kono ra gelem resiki, kita kan ingin tetap, tidak masalah, itu kita tinggal melanjutkan saja. Artinya bukan jenengan yang membiayai perceraian terus kemudian mendapatkan yang tidak baik, mboten. Kalau sudah ditalak ini namanya anak perempuan sudah ditalak, maksud kita orang tua harus biarkan gitu aja. Ya lek ditalak ya karuan gitu resiki, mbok menawa ketemu jokon nah kayak terus soleh. Nah, kita kan harapannya gitu. Ya ndak apa-apa. Wong lanang licik ya ngoten niku. Niku wong lanang licik jenenge. Niku wong lanang ruwet mau kelangan dhuwit niku si anu lanang diketak ndase kayak wis. Ini memang betul, tidak ada apa-apa, tidak ada masalah karena hakikatnya sudah ditalak oleh suaminya secara agama. Lah kita ingin secara formal negara ya dibereskan kan gitu. Lah kono ora gelem. Nah iki ya gantung jenenge. Selama belum ada surat kuning, nah dulu sebelum ada janur kuning melengkung kan. Dan sekarang kalau ada yang mau menikahi lagi lah belum ada surat kuning kan tidak bisa. Lah alangkah baiknya kita tidak nanggung beban, yes. Kita bersihkan saja dengan uang kita sendiri yang seharusnya yang membiayai laki-laki yang mencerai laki-laki kok. Tapi dia lecet tidak mau biayai, tapi sudah dalam keadaan ditalak, lah jenengan walaupun biayai tidak ada masalah. Tujuannya apa? Ya wis karo ora dadi bojone mbok menawa dadi rondo kek tesaneng wong sirneh kek luwih apik timbang kuwi. Nah, soalnya harapannya kita yang janda-janda juga husnudzon pada Allah. Aku janda iki tibake karo Gusti Allah arep diparingi sing luwih apik ngono lho Bu. Nggih, ibu-ibu janda butuh husnudzon al Gusti Allah. Ibu aja terus son Gusti Allah. Nggih tenan Mbah, nganten apa? Jenengan kudu husnudzon aku digawe rondo Gusti Allah iki arep diijoli sing luwih saleh ngono lho Bu. Amin. Kalau sudah keadaan tercerai, tidak apa-apa, jenengan biayai sembarangane ra apa-apa. Oh ditalak sing lanang kok wisan nggih. Tidak ada masalah nggih. Tidak ada masalah jenengan. Karena apa? Sudah ditalak suaminya. Sing talak kan bojone. Kita bukan mentalak. Jane wong wedok ora iso nalak, membandem bahasa istilahnya balang cara bahasane kitab niku darani balang atau khulu dalam bahasa fikihnya. Tidak salah khulu nggih bahasa khulu atau bahasa nembalang. Lah ini kalau ada problem yang semestinya bisa menggugat cerai kan tidak boleh lah. Ini sudah dicerai suaminya, berarti jenengan kan tinggal membersihkan aja bentang beres, ben ra panggah urusan karo wong kuwi sok menawa ketemu jodoh ning dalan kek wonge saleh luwih sugih, luwih saleh, luwih ngalim dan alhamdulillah bisa kita langsung nikahkan anak kita ini. Ngono lho Bu. Jadi tidak ada urusan apapun walaupun jenengan membiayai. Ngoten nggih Bu Kafabihi. Nggih, matur suwun Pak. Wallahu a'lam bishawab.